Saluton, mi es Enric Baltasar, kai mi venas el Olivo. Kai mi hallas de Knau Yaroi. Bona demando. No, mi venes la concludo, que la mondo de zonas internacional lingvon, que vos tu neutrala, kai ni altrudita. Por tio, ne utilas nazie lingvoi. Por tio mi pensis, ni bezonas alien lingvon, ne statan lingvon. Ne nacian lingvon, kai por tio, necesas eble nova lingvo. Kai do, mi pensis, ĉu tiu lingvo ekzistas? Mi ne scias. Do, mi iomete serĉis, mi ne trovis multajn utilajn aferojn, kai do mi decidis krei mian propran lingvon. Post tempo fari tio, mi malkovris Esperanto. Kai estis curiosaĵo. Okazis ke mia lingvo kaj Esperanto tre similas. Mi eklegis, legis kaj legis pri Esperanto. Kaj finfine tiu lingvo kaptis min, estas tre alloga, estas tre simpla, tre facila kaj estas por la mondo. Simple ne diru tion, estas bonega por la mondo. Ne ekzistas pli bona. Do estis neniu en mia urbo kiu lernis Esperanton kaj do ankaŭ ne kiu parolis ĝin. Do mi komencis lerni per interreto kaj mi trovis kelkajn kursojn, ekzemple kurso Jubilo kaj kurso de Esperanto, kaj mi komencis tiel. Poste mi havis la eblon paroli kun aliaj homoj ĉeeste. Fakte nur kun mia plej bona amiko. Kaj do tio estis granda avantaĝo, kvankam mi ne multe parolis ĉeeste, sed iom post iom ni pli faris tion. Kaj ni finfine parolis kun multaj homoj ĉeeste. Do estis evidente la bezono, la vera bezono de io pli granda. Por tio ni fondis legge vea. Vea estas Valencia Esperanto Asocio. Estas la asocio de Valencilando nun tempe. Kaj ĝi zorgas pri la tuta lado. Ĝi apogas la agadon de iu ajn. Ne necesas ke tiu estu en vea, kiel en sekto, ĉar vea ne estas sekto. Esperanto ankaŭ ne estas tio. Kaj pri la aranĝoj kiu faras vea, estas ĉefe kursoj, prelegoj kaj ankaŭ sociaĵoj, ke ekzemple konversinrondojn kaj kulturajn. Ĉefe ni povas fari tion, ĉar ankaŭ ne estas multe da mono kaj ankaŭ ne povas fari multe, ĉar ni ne disponas de tiom da tempo. Se nu ne estas malbone, mi pensas ke oni amuziĝas. Jes, estas finvenkisto. Mi pensas ke jes, ke eblas per laboro. La plei amusa au eble la plei interesa. Ĉar mi malkovris Esperanton, ke mi malkovris ke mi ke tio plei alloga pri Esperanto laŭ mi estas la homoj kiu estas ĉefe en la movado, sed ankaŭ kiu estas esperantistoj, ĉar estas multaj, la plimulto estas por mi alloga, estas homoj kiu pensas, kiu vere pensas, kiu debatas. Mi substrate en mia urbo apenaŭ trovas tion, do tio estas tre alloga. Do por mi tio plej amuza aŭ interesa alloga estas la esperantistoj, ne pli bone esperantistoj, tio estas. Do tio dependas. Du el miaj ĉefaj taskoj estas varbado kaj
instruado. Calla, tío, dependas de per qui homo vi parolas. Exemple, qui a mi volas prelegi, antau ol prelegi, mi informigas pri kion interesas al tiu homo. Do, tío, dependas. Exemple, se vi estas lingvemulo, probable a vi interesos la propedeutica en... la propedeutica de Esperanto. Se, de exemple, si estas sociobatalanto, interesas pli la idea que Esperanto povas kunigi popolojn. Tio dependas. Do oni devas tri kion pensas, kion oni pensas. La contexto de tiu homo, exemple, ĉu tiu homo havas tempon, ĉu ne. Multajn aferojn, estas multaj variabloj, kiuj mi konsideras antaŭ ol konvinki iun. Fakte, que a mí para las con un homo mi echa se va a pli de informo y demandas pli por si que un argumento pli bone usi por ti homo.